Terima kasih. Hari ini kita mendengar satu cerita, satu perumpamaan ya daripada Yesus. Tetapi saya juga mau ceritakan satu lagi ya cerita yang menarik ya, supaya kita boleh mengambil pelajaran. Sebab cerita lebih mudah diingati ya. Jadi cerita ini tentang setan dan anak-anak setan dia. So setan pada satu hari dia mengadakan satu mesyuarat besar di neraka ya. Dia mengumpulkan semua anak-anak setan dan iblis yang berkeliaran di dunia ini untuk sama-sama berbincang bagaimanakah kita menjatuhkan manusia. Itu topik perbincangan mereka, seminar mereka. Bagaimana boleh meruntuhkan iman mereka. Jadi setan berkata, okey, saya mau cadangan-cadangan daripada kamu semua, ya. So, anak setan pertama berkata, saya ada satu cadangan. Marilah kita mengajar mereka untuk menyimpan dendam, supaya mereka membenci satu sama lain. Supaya manusia tidak mau mengampuni ya, supaya manusia sentiasa mau membalas dendam. Biar mereka bunuh satu sama lain. Itulah cara kita boleh memusnahkan ya manusia. Wow, itu satu cadangan yang baik sekali. Kita lihat sekarang ada peperangan di dunia. Dan setan kedua berkata, saya pun ada cadangan. Marilah kita mencerai-beraikan keluarga. Marilah kita buat, suami isteri berkelahi. Tidak setia satu sama lain. Tidak murni. Biarlah mereka curang satu sama lain. Hawa nafsu dipentingkan. Keselesaian. Semua itu. Biar mereka tertarik dengan dosa-dosa nafsu. Itu akan menjatuhkan manusia. Wow. Setan impress, cadangan yang baik juga. Dan datanglah seorang anak setan yang paling kecil. Dia datang, saya ada cadangan. Apa cadangan kamu? Bagi tahu mereka, kamu masih ada masa. Itu sahaja. Banyak kali kita juga terpedaya dengan dusta ini, bahwa kita masih ada masa. Dalam pergaulan kita, dalam hidup kita, saya pasti kita mengenali seorang yang muda, yang telah meninggal sebelum masa. Kan? Kamu tahu? Kita boleh dipanggil bila-bila masa saja. Ada yang meninggal sewaktu 90 tahun. Ada yang meninggal 9 tahun. Kita tidak tahu bila. Ini kenyataan hidup. Ini misteri hidup. Kenapa ini terjadi? Saya tidak ada answer. Tetapi Tuhan ada answer dia. Namun, meskipun kita mengetahui ini adalah fakta, kita berasa bahwa ini mungkin terjadi, okey. Tetapi ia tidak akan berlaku kepada saya. Kita ada satu cara untuk melindungi dunia kita, berkata menafikan bahwa ini mungkin terjadi. Jadi hari itu saya saya sentiasa memerhati bila saya pergi ke kampung. Jalan kampung of course lebih kecil, jalan kampung lebih damai. Tapi kalau kamu lihat di kampung, mana ada orang pakai helmet bila mereka pakai motosikal? Adakah? Kamu pergi Padawan, tengok tiada orang pakai helmet punya. Dari anak yang terkecil sampai orang yang paling tua yang memanggil tak ada punya. Semua orang tahu kalau kamu buat itu ada risiko dia. Kamu pakai helmet supaya selamat, tetapi ia tidak pernah dilakukan. Kenapa? Sebab ialah dia tidak akan berlaku. Bukan kepada saya. Ini adalah manusia
Kita ada corak pemikiran ini. Yesus berkata, berjaga-jagalah. Bila-bila masa kita mungkin dipanggil untuk menghadapi dia. Dan bila kita dipanggil, adakah kita bersedia dengan minyak dalam pelita kita? Apakah minyak ini? Nah, kalau kamu mendengar kata-kata Yesus yang mengerikan ini, sesungguhnya aku tidak mengenalmu kepada anak dara yang kurang berakal itu. Dia mirip macam satu kata Yesus dalam Matius bab 7 ayat 21. Yesus berkata, bukan semua orang yang memanggilku Tuan, Tuan akan memasuki kerajaan syurga. Dia berkata demikian. Dan orang menjawab, bukankah kami yang mendengar ajaranmu? Bukankah kami yang menyembuh orang sakit dalam namamu? Bukankah kami yang mengusir setan dalam namamu? Dan jawab Yesus ialah, sesungguhnya aku tidak mengenalmu. Mengerikan kan? Kenapa pula? Kenapa orang yang mempunyai iman sedemikian pun boleh dikatakan tidak layak untuk mewarisi kerajaan syurga? Sebab mungkinkah orang-orang tersebut melakukan segala-gala itu demi kepentingan diri, untuk mencari nama, untuk mencari populariti, kemasyhuran untuk diri mereka sendiri? Adakah itu maksud Yesus? Dan kalau kita memerhati dan meneliti hidup Yesus, kita mengetahui matlamat nombor 1 Yesus hanyalah untuk melakukan kehendak Allah Bapa. Dia berkata, bukan semua orang yang memanggilku Tuhan akan memasuki kerajaan syurga, melainkan orang yang melakukan kehendak Bapaku. Jadi itulah syarat itu. Itulah minyak kita. Melakukan kehendak Allah Bapa. Kalau saya bertanya kepada kamu sekarang, apakah kehendak Allah Bapa untuk kamu? Apakah jawapan kamu? Mungkin kita terpaksa fikir sedikit, apakah dia mahu saya buat? Bagus, kita mesti sentiasa bertanya soalan ini. Apakah kehendak Tuhan untuk saya pada pagi ini? Pada petang ini? Pada hari ini? Kalau kita tidak tahu, kita akan menghabiskan hidup kita dengan sewenang-wenangnya. Dan kita akan percaya, saya masih ada masa, saya masih ada masa, saya masih ada masa. Sampai bila? Now, kita tahu, Tuhan ingin kita macam Yesus. Kalau begitu, kita memang tahu pertobatan itu amat penting, betul? Tapi banyak di antara kita akan melengah-lengahkan pertobatan, kan? Di confession, bahagian yang senang ialah ini untuk mengaku dosa kita. Saya fikir, untuk menyenderaikan dosa kita, untuk berkata, ya Tuhan, saya melakukan ini dan saya amat kesal. Mungkin kita benar-benar kesal. Bahagian yang lebih mencabar pada pandangan saya ialah pertobatan. Itulah yang menjadi batu penghalang kepada banyak di antara kita. Orang berkata, Father, saya jarang pergi ke gereja. Bila saya tanya kenapa? Saya tidak ada transport. Saya malas. Saya lambat bangun. Okey, so you mengaku ada perasaan malas, perasaan bosan dan tidak enggan pergi. Lepas tu apa? Kalau kamu mau bertobat, kalau kita mau bertobat, okey, senang. Kita buat keputusan kecil. Kita berkata, okey, kalau Ahad saya pergi gereja, malam Sabtu saya jangan tidur lewat. Saya tidur awal sikit supaya
Ahad pagi saya ada tenaga, saya tidak rasa malas, saya tidak rasa letih, saya boleh pergi. Keputusan kecil macam ini menunjukkan bahawa kita mula bertobat. Pertobatan bukannya niat hati saja, no. Pertobatan adalah keputusan. Kita mesti membuat satu keputusan. Biar keputusan itu kecil saja, sedang saja. Tapi buat dia. Supaya benar-benar kita memulakan pertobatan ini. Kita tidak berlengah-lengah. Kita tidak memberi alasan. Satu lagi example. Father, saya mengaku saya mencuri RM100 dari dompet ayah saya hari itu. Okey, kamu kesal, saya kesal. Okey, kamu doakan 3 salam Maria lepas ini. Tapi RM50 masih dikocek dia. How? Kalau kamu benar-benar bertobat, apakah suara hati kamu bagi tahu kita? 100 itu diambil, 50 itu disimpan, masih dikocek. Father kata, you doa 3 salam Maria. Okey, kita 3 salam Maria, lepas itu 50 itu menjadi halal. Betulkah? Kalau kamu gunakan otak, logik, you tahu itu tidak betul. Sebab kalau RM100 itu milik kamu, tentu kamu mau itu balik. Jadi kita punya pertobatan macam setengah masak, no. Sebenarnya setengah masak. Itulah yang membuatkan kita semakin leka. Ada banyak alasan kita memberi. Dan suara setan kecil itu sangat kuat. Tak apa, ada masa. Tak apalah, Tuhan boleh faham. Tak apalah, saya akan melayani. Lepas saya bersara, masih ada masa. Saya terlalu busy buat ini itu. Apakah kehendak Allah Bapa untuk kamu, untuk saya hari ini? Adakah yang menjadi panggilan untuk saya bertobat? Kalau kita tidak mau dengar itu, then perhubungan kita masih akan runtuh. Dendam masih disimpan. Ya, tak mau cakap dengan dia, tak mau cakap dengan dia. Muka masam all the day. Itu akan berterusan dan berlanjutan. Tetapi Tuhan memberitahu minyak ini yang akan memberikan kita api ini yang menyala, ialah supaya kita ada, bila orang melihat hidup kita memang ada perbezaan. Iman kita itu menyelamatkan, iman itu membezakan diri. Sehingga bila orang melihat kita, mereka boleh melihat pelita kita yang menyala. Kita menjadi api, terang kepada dunia. Itulah yang menyelamatkan kita. Iman yang menyelamatkan, bukan iman yang sekadar di bibir kita atau di otak kita. Kalau iman kita bernyala, iaitu membuahkan kerja-kerja yang baik, yang membuahkan kesaksian yang hebat untuk Yesus, pasti Tuhan akan berkata, datanglah, sama-sama kita nikmati kerajaan syurga yang telah disediakan sejak dulu lagi. Kerana aku mencintaimu dan aku mengorbankan diri untukmu. Itulah seruan kita untuk sentiasa berjaga-jaga dan memberikan kita satu dorongan untuk melakukan sesuatu, bukan esok, hari ini. Kalau kita ingin bertobat, kita ingin memulakan perubahan, biarlah perubahan yang kecil dulu, tidak apa, tetapi marilah kita mengambil satu langkah sekarang. Semoga Tuhan memberikan kita azam ini, keberanian ini, kejujuran ini, untuk benar-benar menjadi orang yang bijaksana dalam mata Tuhan. Semoga Tuhan memberkati. Amin.